Nggak jadi mundur, saya tetap jadi Suwarmini. Selama 10 tahun nggak ada yang tahu bagaimana keadaan istri aneh. Aneh benar-benar jaga itu istri aneh. Dan dalam waktu 10 tahun itu dia meninggal dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hikayaters milenial. Kali ini saya akan bawakan satu hikayat inspiratif yang luar biasa, yang mudah-mudahan kita bisa ambil hikmahnya. Sadan diceritakan dalam hikayat ini ada seorang anak muda yang hilang dari pergaulan pengajiannya. Jadi selama 10 tahun nggak ketahuan ini anak muda beritanya di mana. Tapi tiba-tiba ketika dia nongol, dia ngebuka talim, dan talim ini luar biasa besar, pengikutnya banyak, dan dia membiayai setiap murid-muridnya. Lantas temennya yang udah lama kagak ketemu nanya sama tuh anak muda, bro, kemana aja ente selama ini? Maka si anak muda ini cerita dari awal mulai 10 tahun yang lalu. Begini bro, waktu dulu tuh ketika aneh lagi pengajian, datanglah seorang tue setengah baya laki-laki yang ketemu guru, dan dia bilang sama guru kalau dia punya anak satu perempuan dan pengen dinikahin sama muridnya. Qadarullah aneh yang dipilih sama guru buat jadi calon daripada suaminya, anak dari bapak tersebut. Lantas aneh dinikahin, jadi tuan guru tuh langsung nikahin aye sama anak tuh babe. Setelah aye dinikahin di pengajian tuh, lantas aneh dibawa ke rumah si babe. Ternyata emang dari tongkrongannya dia orang tajir. Aneh sampai rumahnya luar biasa gedong, perabotannya juga, ya perabotan orang kaya gimana sih bro. Agak berapa lama ditunjukin lah kamar di mana putrinya itu tinggal. Aneh datang dan ketemu sama untuk putrinya. Pada saat pertama ayah ketemu untuk putrinya, ternyata putrinya banyak kekurangan. Ada sekitar 10 kekurangan yang dia punya. Satu aja dari kekurangan yang dia punya sebetulnya Anyi udah nolak. Ayah pengen mundur dari pernikahan itu. Tapi begitu ayah ketemu sama untuk perempuan dan Ani berbalik badan, ternyata untuk perempuan megang kaki ayah, kata anak muda itu. Lantas untuk perempuan ngomong sama ayah, suamiku, jangan engkau ceraikan aku. Izinkan aku menjadi istrimu dan berbakti kepadamu, sehingga aku wafat dalam keridhoanmu. Pada saat itu ayah teringat bahwa ada nasihat Rasulullah, bagaimana bahagianya seorang suami ketika punya istri meninggal dalam keridhoan suaminya. Oke, dengan begitu ayah nggak jadi mundur, ayah tetap jadi suaminya. Selama 10 tahun nggak ada yang tahu bagaimana keadaan istri aneh. Aneh benar-benar jaga itu istri aneh. Dan dalam waktu 10 tahun itu dia meninggal dunia. Pada saat dia meninggal dunia terasa banget pada saat itu aneh benar-benar kagak pernah hadir dalam taklim. Kebuka pikiran ayah tentang apa yang ayah pelajarin dan ayah belum pelajari. Begitu mudahnya ayah ngedapetin ilmu. Dan gak berapa lama babe mertua ayah meninggal dunia. Karena dia anak satu-satunya, ayahlah ahli waris daripada babe mertua ayah. Saat itu bro, aneh punya dua. Pertama punya ilmu, kedua punya harta. Gak lama-lama ayah buka taklim dan alhamdulillah kayak begini bro. Murid-murid ayah yang datang ke sini yang enggak punya biaya, ayah biayain dan dia bisa belajar. Bersami di sini sama aye. Begitu ceritanya. Ane Bang Munir, kita ketemu lagi dalam hikayat inspiratif berikutnya. Semoga ini ada manfaatnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.